Tes 1, 2, 3 percobaan cek tes.
Selamat pagi. Untuk menyambut prosesi, marilah kita bangkit berdiri. Hudul mahita saluhutna. Hurian nahina holongan ni Tuhata, songon parbicar ni mataniari na manodangi portibion, songon ima bicar barita nauli na pabotohot tu portibion, nunga talu sorop ni hamatean, ay masa manasodung siat tu pikiran ni jolma, nunga hehe Kristus sian namate, natuk manorusi sahatu suhi-suhi ni rohani jolma naung madate. Di bagasal las ni roha si songoni, hupasahat tamima, selamat pasca ma dihamu saluhutna. Selamat Paskah manang dihamu. Pasca ima barita nauli, napasuang pakirimota, songon obun na mamornohi tano na hasang, songon ima haheheon ni Jesus mamornohi rohata, na uasa diaka na tahirim, dang tartiop tanomani Jesus, nungarap ibana dohot tita, majou goarta, jalapasuang roha naung sanga madate, dohot pakilalan na tarhatos, tahalas soma hamonangan ni Jesus parholongi, napasuang ngoluta tuha jongjong atas songon akka naniasiana. Alamangolu do Jesus, dang be mabiar hita majalaya rina nengro, ala taboto si tongdo padan ni Tuhan itu hita. Tasob ba maibana di bagasator di dohot hasitongan, marede mahita nunga talu hamatean. Tuhan Yesus, Emanuel.
Ite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di parbadian at mapalangit dohot anoon. Amen. Unak ko mabiyar, audo bonana dohot ujung na mangolu do jala naung mate doau na jolo, jala idama, audo na mangolu ro di saleleng ni leleng na, jala diau do anak kitsu ni banua toru dohot hamatean. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan Yesus Tuhan nami, namadok mauliate dohami tuho, ala ditaluho kodo dosa dohot hamatean, marhite-hite hamamatemi, ala disordangi ho tanoman nami, asa marpakirimon na mangulu hami, ala ni haheheomi, dakpo labe mabiyar hami mida hamatean, ai hodo ulu nami, ruasmu do hami, dipaucat todo hami siak kaholomo tuhatiuron, sian hamatean Tuhan uluan, atong pargugui mahami, mamuji dohot manguloi ho ari-ari, pasangapok ko di bagasan hapurseon na mangulu, paimasahat hami tulabungmu. Amen hudul mahamu. Maredehita Jesus naung hehe. Jesus naung hehe, haleluya. Puji endehon, haleluya. Pamunangan itu hantai, nama naluhon simbolisi. Rasarohon puji matuhani, alanang daruha maneani. Sesano saka haleluya, mawolu Jesus haleluya. Biarin anak ulurani, malohanu hanomandai. Jesus Raja hamoluani, nama tuduh simbolisi. Rasmaroh puji matuhani, alanang daluha mateani. Sesano saka haleluya, mangulu Jesus haleluya. Tangihon hamu mapatik ni debata di pesta parjolo pardingotan ari haheheon ni Tuhan Yesus. Imana tersurat di Kolose tolu ayat 1 rodi ayat 2. Asamolo naung rapamu di pahehe doho Kristus, jalahi hamu maakan na digijang. Ai disido Kristus, hudul di siamun ni debata, akan na digijangima parrohahon hamu, unang ma akan na ditanoon, rak mangidogogo mahita tu debata, ali Tuhan debata, saya pargogoi mahami, mangulahon na hobartu patikmi. Amin. Amin. Maredehita, o Jesus panodang. Sesamo dosaku, haleluya.
dosata martangi yang mahita. Alia manami jala debata nami nadi banua gijang. Para siroha nasumurung midahami. Hupar hatutu jalahu topoti hami dudosa. Dohot pangalausion nami nagudangi. Tatap mahami marhite asini roham. Jala sesa madosa nami saluhutna. Alani pakokop ni anak kaholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus si panguluhami. Amin baga-baga ni debata taringot Tuhan sesani dosa. Songonodo hatani Jehova. Unak ko mabiar. Ayaw do sililuhoko. Nunga pola hujau guarmu. Ahu napunaho. Hasangapo ma di debatana di gijang. Amin. Maredehita alito diku naung hehe. Tangihon hamu mahata ni debata. Turpuk epistel di pesta parjolo haheon ni Tuhan Yesus. Imana tersurat di Hosea biduono maya sadar dia onom. Beta hita asamulak kita tu Jehova. Ainunga ibana mangaribahi. Laos ibana pamalupita. Nunga ibana mabuangi. Laos ibana manawari hita. Saya pangulona do hita saku duari. Oleh atuari on paheona hita. Asa mamulu hita maradopon iban. Saya manada mahita. Saya ringgas mahita mangyahi parbino toad di Jehova. Tudos sobuha siang hari do sitong ni habibicarna. Jala saya narodo ibana songon udat tuhita, songon udat nene nama mornohi tanoi. Tung aha mabahinom putuho ale epai. Tung aha mabahinom putuho ale juga. Ay tudoson opun manobot do hadolot muna. Jala tudoson nambur manobot na tibu mana. Di baini hu barbar nasida marhite-hite akapanurirang. Hubunu nasida marhite-hite hata akka nasia pamangaku. Gabe bicar akka uhupu songon panodang. Ay lomoan doro haku mida asini doa. Asal mida pelea. Jala lomoan mida parbinotoan di bata. Asal mida pelea situ. Ido sahatna.
Martua do akan natu mangihon hata ni dibata. Jala nau peopsa. Amen. Maret dehita nunga hehe Kristusi. Tidak ko mahaporsyaw tay, songon na hinatidak ko ni dongata sa haporsyaw di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsya di debata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumapalangit do tano. Au porsya di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasa sadai, imana tidubuhon ni si Maria, nagabi-gabi sa tordi parbadia adorang suhabubuhan. Ido tuhatan na tumaon na bernit. Di panguhuman ni Silatus na matetarpajal do ibana di hau pinarsilang. Natuat tu banua torudong di tanom. Na mulak mangolu di hari patuluhon. Na manaik tu surgo lauhudul tu siamun di debata Jehovah. Amanai pargogo na suatu dosani. Disima ibana pay mamulak sugot tu tanoon. Manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsya ditordi parbadia. Jaladok sada huria na badia. Huria hatopan ni halak Kristen akan na badia. Dohot dihasasan di dosa. Dohot dihatai na madok. Mulak mangolu dosogot dang ni halak na umate. Dohot dihangoluan na sora sudah. Amin. Tatangiho matikting di huriata. Shalom, horas madihita saluhutna. Huriani tuhata, tabege majo tikting namasa di tonga-tonga ni huriata di bagasan samingguan. Parjolo guarni minggu. Guarni minggu ta sadarion ima minggu paskah parjolo. Pesta parjolo parningotan ari haheheon ni Tuhan Yesus. Jala topik ibadah, hehe Yesus di hari patoluhon. Yesus bangkit pada hari ketiga. Paduahon pangojakon calon sintua HKBP Sudirman Jakarta. Di hari Minggu sadarion tanggal 5 April 2026 di Patu Pahuriat Tato pangojakonon tu opat halak calon sintua HKBP Sudirman Jakarta. Ima Parjolo Inang calon sintua Hotma R Marsauli Borudolok Saribu. Paduahon Amang calon sintua Potak Malau. Patoluhon Amang calon sintua Petrus Pasaribu, Paupaton Ima
Amang calon sintua Dr. Charles Bonar Sirait. Patuluhon pangapulion. Di hari Minggu nanaingro ima di tanggal 12 April 2026 dung sidung parmingguan manogot pukul 10 sadawib di ruang Salomo di Patu Pahuriata do pangapulion tu keluarga almarhum Berman Raja Guk-Guk. Opat, tikting pamasu masuon. Tikting parjolo. Di hari Sabtu, tanggal 25 April 2026, maringanan di Gereja HKBP Lumban Sormin Resort Pangaribuan, naing manjalo pamasumasuon, ima, Christian Alexius Pelimbong, ruasni HKBP Sudirman, Jakarta. Anak ni Amata Merlan P. Limbong Nahinan, tubuh ni Inata Toguruli Boru Siregar. Nama ringanan di Jalan Mawar nomor 37, Kelurahan Makassar, Jakarta Timur. Dohot Oroana Eva Septiamanda da Silva Siregar, ruasni HKBP Sudirman, Jakarta. Boru ni Amata Leonser Siregar, tubuh ni Inata Linceria Rosmeriati Boru Raja Guk-Guk. Nama ringanan di Jalan Anggrek 2 nomor 50 Kuningan Setiabudi, Jakarta Selatan. Sai di pasu-pasu tuhatama pardonganan sarepion nasida. Partangyangan wik. Di pamasado partangyangan wik di 2 Huria. Parjolo wik Karbela. Ima di hari Jumat tanggal 10 April 2026 masuk pukul 10 siawib di ruang Salomo. Nama jabui ima sude ruas wik Karbela. Dohot di wik Jakarta Selatan Tolu Opat di hari Jumat 10 April 2026 pukul 10 siawib di ruang serbaguna lantai 1. Tuan rumah keluarga Montesquieu Manurung Inatai Naema Boru Siagian. Ponopon periodisasi fungsionari kategorial seksi-seksi di Huria. Tahun 2026 ima tahun periodisasi seksi-seksi di HKBP. Hobar tu aturan peraturan HKBP. Pemilihan di Patupa di bulan Maret sahat tu bulan April. Jala pelantikan di Patupa di hari Minggu tanggal 26 April 2026 di Parmingguan Manogot pukul 8.30. Jadwal pemilihan kategorial sedang berlangsung. Pendamping remaja di hari Minggu 12 April 2026 pukul 10 sada. Seksi ama Minggu Sadarion 5 April 2026 pukul 10 sada. Lansia di hari Selasa 14 April 2026 pukul 10.02. Papituhon lomba menyanyikan jingle gerakan Ikeru. Sejak minggu yang lalu, Panitia Transformasi Pengajaran Iman Keluarga telah memperkenalkan jingle gerakan Ikeru atau ibadah keluarga di rumah. Selanjutnya akan diadakan lomba antar keluarga untuk menyanyikan jingle ini dengan alat musik dan aransemen masing-masing tanpa merubah lirik. Jingle ini untuk dinyanyikan secara bersama-sama oleh seluruh anggota keluarga. Rekaman jingle dapat dikirimkan kepada sekretaris panitia yaitu Inang Trisna Boru Siagian, guru sekolah minggu, paling lambat tanggal 19 April 2026. Panitia akan mengumumkan 3 keluarga pemenang pada hari Minggu tanggal 26 April 2026 dengan hadiah total sebesar 3 juta rupiah.
Lagu pemenang akan diperdengarkan di setiap awal ibadah minggu di sepanjang tahun 2026. Untuk lirik lagu dapat kita baca pada warta yang ada pada kita masing-masing. Pawaluhon rangkaian perayaan ibadah Paskah Dohot Pentakosta 2000 HKBP Sudirman Jakarta. Perayaan Paskah dan Pentakosta HKBP Sudirman Jakarta 2026 sinondangan di tema Kristus bangkit membaharui kemanusiaan kita. Boi mata jaha pada tikting nadong di hitam masing-masing. Jalatai ngotma di patu pahuriatado ibadah perayaan Paskah paduahon di hari Senin 6 April 2026 masuk pukul 10 siawib. Pasiaon ibadah perayaan Paskah distrik di patu pahuriatado ibadah perayaan Paskah distrik di hari Senin tanggal 13 April 2026 waktu pukul sia tempat sopo marpikir jala utusan sian tiap resort ima 10 halak utusan pagaran 5 halak. Pasapuluhon pelatihan transformasi pelayahan penuh waktu saha KBP Distrik Walu DKI Jakarta di Patupa Distrik Do pelatihan transformasi pelayahan penuh waktu saha KBP Distrik Walu DKI Jakarta ima 2 gelombang. Waktu pukul 8.30 sahatu pukul 4 sore inganan Hotel Lumiere Hotel The Hot Conversation di gelombang pertama ima Senin 20 April 2026, gelombang kedua ima di hari Selasa 21 April 2026. Sapulu sada Konven Distrik Pelayan Full Team dan Keluarga Distrik di Patupa Distrik Do Konven Distrik Pelayanan Full Time dan Keluarga Distrik ima di hari Selasa tanggal 7 April 2026 waktu pukul 45 maringanan di HKBP Menteng. Jala tuan rumah HKBP Resort Sudirman, HKBP Resort Jakarta, HKBP Resort Menteng, HKBP Pasar Rebo, Dohot HKBP Warakas dan HKBP Resort Diaspora. Ucapan terima kasih. Parhala dohot ruas HKBP Sudirman Jakarta, mandok mulyate tu keluarga Amang Oscar Panjahitan, dohot inang buru Pasaribu, na para deon snack di minggu tasadarion, dohot keluarga calon sintua Dr. Charles Bonar Sirait, inatai Maria Borumana Manik, na para deon bunga altar di minggu tasadarion, tuhatama na mangaramoti. Ruas Namar Sahid, akar ruas Namar Sahid di Huriata, na dirawat di rumah sakit, dohot na di Jabu, boi mata jaha di warta, sian warta nadong di Hitabe, jala tatang yakon manasida, asahatop marhahi pason. Songo di matikting di Huriata di bagasan samingguon, akatiting nasopola di Jahahon, boy mata jaha di wartata manang warta na dikirim sian WA Group di Wikta B. Moliate. Kor seksi Paropuan.
Gor Sianwik Jakarta Selatan tolu dohot opat. Oh Tuhan, pakailah hidup
Maredehita hatu audo laus tapasahat ba pilihan sadaa dohot sadabi.
Dameni de matana sumurung sian saluhu naroha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiranmu nabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Urian na hinahulungan ni Tuhatta Yesus Kristus kita na marsaur di bagas joro ni Tuhatta sadarion di pesta Paskah na parzulu parningotan di haheheon ni Tuhatta Yesus Kristus. Dorang so pinasahat tabi tu hita sudi tapuji tu hatta ala dengan bui hita marsaur di hari sadarion luar biasa onde sampai tu pitu ayah udok nian satu waktu di situ pasti harus ada TV kalau jemaat semakin banyak untuk beribadah ngarung nih di bangku tepel ate songon nai PMH nai tuwei ailes sabar mahamu ate ya ngaisan nyak ka guru kurta ya ai di bangku tepel pehita asal matu surgui nga luar biasa daripada dia CC BHP dak tu surgui berat deh teh luar biasa pasurata mose sadarion zakonota nagabe parhubas partona situa di hitau patalak Laos dison akamanami panitia HUT sadaunom 5 esok kuida ketue ini ya holar roke tuaon anggo listrik sebulan beres dosa dari on ya las rohata pos rohamu anggo sudirmanon sudirun tugelora Bung Karno Oktoberon ada di son wang stasiun ate alai TV na hubangi dui dagi pasang ko pae di sekretariat. Alai TV ngahuruk dia dui. Ya, dak tinggal di siun ibu se. Ya. Las roha di parsauras sedarion. Hola buhina minatulu ruhida padita natulu buhina mordohodok. Sawereng naking buhini nak paditan. Wereng amang kerkulis tuani ma tegar dui bana maragenda. Hola kami ruhida buhina mordohodok. Ay ngadungo hami jam tulu. Anggo hamu huida segar bugar do sudi. Ala memang gumurang naking orang tua ni sekolah minggu na berbuhe-buhe zuki. Somal lang boy pol tangan gereja ni amang ipendi deh. Jangan lupa mang pol tangan itu. Gereja muna deh. So woto gawe boala tu menteng amang ate. Kalau gereja aslinya orang tua itu di sana. Somal lah mulu isi seksiama membagi kacang hijau bubur kacang hijau seksi paropuan membagi lape puhul-puhul aleda kuida hamu naking membagi lape puhul-puhul arung na membagi tolor alai perhehio paropuan enna teh ai buru-buru doro perzulu tu tanomane adong ko parak men naking jago habe dak kamu perzulu ro nakik kuida itu teh alai na semangat pas kame sudi alani tabi marihita saluhna selamat Paskah marihita barita nauli di parsaurata di mingguta sadarion iman suratnya Apostel Paulus madapoton Huria Korin biddu 15 mamuka ayat sada sa rudi ayat 10 sada uzahama turpukon alain aing mapaboto honokku tuhamu akadongan barita nauli nahu baritahon tuhamu najina lomuna naung gabe hazongzongan muna lao sido perhitian muna gabe malua namun ditiup hamu hata nabi naritahon tuhamu iya naso sadok magopo hamu porsea Aisyah mulana hupasahat tuhamu najulu nahuzalo oddo naung mati do Kristus alani dosatta hobartu natar surati naung tartanom do ibana gabe di pahehe di hari patuluhon hobartu natar surati jadi di pataridaho do dirina tu si kepas dungi tu nasab puluduai
Dungi di pataridahon dirina sahali tulubi 500 dongan nato morop sian akai mangulu do pedeba deba do naung modding. Dungi di pataridahon dirina tu si Jakobus, dungi tu aka aposteli sudena. Alai di pudini saluhu nai di pataridahon duibana nang tuahu natardok tubu di naso tikina. Ayahu do no me sian aka apostel naso tamado aunian goaron apostel. Ala naung hulili huriani debata. Alai na dia unuaing sian asini rohani debatado ubahen na dapot. Jaladang nama gopo asini rohana na tuawi. Ay gumurang do nahu ulahon sian nasida saluhu nai. Alai dada ahu tahe asini rohani debata na tuahuido. Atong manang ahu pe manang nasida songonido per jami taun nami jala songonido gabe porsea hamu ima sahana huria nahinahulongan itu hatta hamu akadongan saha porseaon pesta bulut do dihita pesta sadarion pola do 2 arion di pestahon dihita. Dak sudi dihita hari raya besar na di pestahun 2 hali. Lai pesta pasca, dohot pesta natal, dohot di hasa sahur di tod di porbadia. Natului mana saya ta pestahun ikut 2 hali di tonga-tonga di huriata. Di patuduhon itu kamanginang naso tarsirang rangkaian natului. Hatu tubuna haheheonna dohot hahana naik na tuban wagijang. Mariswang do tubuh Tuhan Yesus anggodang adong hamatean na. Mariswang do hamatean ni Tuhan Yesus anggodang adong haheheon na. Mariswang do haheheon ni Tuhatta anggodang adong hana naik ni Tuhatta tuban wagijang. Di sido ruang lingkup ni sude uno ni hapor siaut tak kamanginang. Ido by pesta na belga situ tudo dihita pesta paskaon. Bola pola dong edeta na madok. Pesta paska haluaon, pesta paska haluaon, pesta paska haluaon. Jalamat sahicado yak kamanginang tonni edetai. Hari raya paling penting satu dari perayaan kita umat Kristen di seluruh dunia. Tutu goar paskah akamanginang dakal na baru di Portibion di tonga-tonga ni akabangso ni Tuhatta. Ratusan tahunan dorak soro Kristus akamanginang tu Portibion nunga-dungang gonamar goar pesta paskah di halak Yahudi. Ngaso malidulahon nasida ima marningot haluaon siap parhatobanon mesir kuno na zulu bongot tu tanokanaan. Di goar may Passover. Alay dak sarupa kamanginang paskah na pinatupa ni halak Yahudi. Dohot na tapatupa nuaing songonak kana porsea di Tuhan Yesus. Ayang ko paskah na pinatupa ni halak Yahudi naung dipatikok yado ya kamang mulotazaha di 2 Musa 12 di kitab Keluaran 12. Naung dipatikok yado kopatupaon na jala tiki ari paskah Yahudi ikut dipilih di si biru-biru. Naung dipatikot doi tubangso ni Tuhatai. Alay ang go paskah ni halak Kristen nuay nga kamanginang. Daksong paskah na zulu. Haheheon sian hamatean do. Kebangkitan dari kematian. Yaitu kebangkitan Kristus. Dan apa tadi taringoti nang di badan narubit. Taringot to haheheon. Dangan dong disiak kamanginang. Ia manaik padidok si Henok tuban wagijang manaik goda sumamulus hamatean. Ia manaik pedidok si Elia tuban wagijang akamanginang
dang didok dibulus hamatean jala hehe ibana sian hamatean. Ala yang go Kristus akka manginang takas do tartano ibana. Alai dang bui ditiubi hamatean ibana. Diloharo hamateani bongot ibana Tuhan uluan. Asadak ko lalas ni roha haluawan songo jahudi na julu. Alai betul-betul adalah pesta kehidupan. Dan itulah pesta kehidupan kita kekal untuk selama-lamanya. Hidup betahapor seayak kamanginang haheheon ni Kristusi laus ido haheheon nyak kana porsia sugut. Laus ido pahotok ka porsia otta babua akan porsia di Kristus hehe songok Kristusi sian hamateani. Kamanginang diari saderion hita patupahon pesta hamonanganon. Anggo dihuria Lutera murni songoninang di gereja Katolik termasuk yang masih memegang kuat ajaran-ajaran gereja awal, termasuk gereja Anglikan Canterbury Inggris yang sekarang pimpinan tertingginya baru pertama sekali dari perempuan. Gereja Anglikan ini adalah gabungan dari Protestan dan Katolik. Hanya perbedaannya adalah soal bisanya imam sebagai perempuan dan bisa untuk pernikahan. Hanya di situ perbedaannya. Selebihnya masih menganut semua asas-asas dari gereja Katolik. Ubal gado perayaan nak kamanginang siam pesta Natal. Ai pesta Natal kamanginang dupe di abad kedua hodoh patuluhon baru ada yang disebut dengan perayaan Natal di tengah-tengah halak Kristen. Betul-betul perayaan Paskah itu, perayaan kemenangan itu, perayaan kehidupan itu begitu besar amanginang bagi umat Kristen. Sekalipun di gereja-gereja kita Protestan umumnya seperti lebih besar biaya-biaya dalam perayaan Natal. Gudang gue hita biaya Natal. Nak pedi hutatta di Bunda Pasugit tak ko bidda Natal dong. Hutanamnya dong dope bidda Paskah. Masih ada sampai sekarang, nggak tahu lah diteruskan. Hai bidda Natal dang natanggung gudang nggak, baju Natal dang natanggung gudang nggak, anggo baju Paskah jarang gosol mamanuhor baju Paskah. Nggak ada itu. Huwere ngaka barang baru stok lama udah pakai mulai, dan ini baru mana jarang orang beli baju Paskah. Alai mulu baju Natal, asing gua no baju mar Natal di hula-hulai. Ya nuansa biru ini naik kotohoron na biru. Ya tuh ini marang doh akka mama mar nuansa. Ya kalau enggak banyak kali biaya. Tuturi hita dak semeriah yang dilakukan oleh gereja-gereja awal akka manginang. Taringot tuh Paskaon. Tetapi mau kita katakan ini adalah hari raya besar, hari raya kehidupan akka manginang. Hari raya kemenangan yang sungguh luar biasa. Hidup badidok Apostel Paulus akka manginang rumardo jamitanami anggo sohehe Kristus isan namate. Semua pemberitaan tentang Injil akka manginang hambar dan tidak berguna kalau Kristus tidak bangkit dari kematian. Dan berguna sudah nabi dari tahun ini nang akka aposteli. Wakadongan di Jamita sadarion di pengok Apostel Paulus na parzulu boharo hita kamanginang asa mangulu takas sitong di berita nauli. Adong piga pangalahon na masa tikiak kamanginang nabuy palidda ngulu niya kanaporosya bahkan sampai kini. Di aliran ni nariwaran nak kapat dibisu nang di badan baru kamanginang saruse paruse dari mereka juga ada yang tidak percaya dengan kebangkitan. Songonia ka akaliran na malo na ginwaran na aka ahli-ahli filsafat.
tidak percaya tentang adanya kebangkitan. Didok nasida tubuh ini adalah panah. Perdosa doon. Ala perdosa do dagingon, mati doon. Tidak mungkin ini bangkit. Ini adalah sesuatu yang fana. Itu yang terjadi pada saat itu. Narong porsea torop di hati-hati nang mengganggu kajarani. Dak porsea nasida bahwa kebangkitan orang mati itu ada. Hidup bayi nadonggo nak taringot tu Yesus na tarsirang ajaran-ajaran adak toho Yesus tersilangin na nasing guin na. So nguni nang katuhaheheon gudang doak kamanginang nabui papiol-piolhon berita na uli. Nama dok dang mukid daging na ulubusukon. Daging perdosahon. Bui hehe ninna nasida. Kamanginang ajaran-ajaran seperti ini bisa berjalan terus sepanjang zaman. Yang mengganggu iman orang percaya. Terlebih-lebih kamanginang di zaman dalam canggihon. Nabui papiol-piol hob berita na ulion gabi ganggu rohani jolma maka porsiai Tuhan Yesus. Dang marsiho di berita na uli. Nuainga kamanginang tahabiari do kecanggihan ni ilmu kaparbinotoan. Jangan-jangan satu waktu bisa menggeser iman orang. Menggeser Injil itu sendiri. Hamu ngagudak kamu tui rupa. Tu negara-negara maju. Ala Indonesia pengatong maju. Bagaimana maju Indonesia nate? Nggak maju Indonesia? Iya, maju unang may lahita ng maju. Nggak maju Indonesia? Nung ngayon deh mulo tadok sotong laos. Bah, herana su bersyukur hita te. Murukan nonak kamantanang ko tadi waktu hita. Ya, nggak maju Indonesia. Ya, alai dinani dalam munay kamanginang. Ya. Ay ngabuin wahing robot gabi pelayan kan di rumah makan ya ngabui robot gabi pembantu rumah tangga ya macam-macam lah gitu. Nabi rau sadetiki alani jolman wahing berpikir wado saya didok mahata efisien ninna biar lebih efisien ninna, biar lebih efektif ninna. Biar bisa detikki bisa ini menggeser gereja dan fungsi para imam dan para penatua. Isu tunggu biro mersu isu pilihan. Burut tung berdalan ibana inna ibana uti bugak dan ribut. Mulu zolma ribut kan, mulu robot. Inna musen no tuita buti kan inna musen buti ukor macet jolma hidup bagudang nang bergeser nang akapuda-puda ni huria banyak sekali yang bergeser manginang dengan hanya dalih perkataan biar lebih efektif biar lebih efisien ninna didominasi cara pikir modernisasi. Kita takut Injil bisa bergeser kamanginang. Nuaing boiro merjamita, holat di potokku, gabiaw merjamita di sedenganan, makatai. Hape nangau na merjamitai, jalarang jamitakku jamitai. Jiwulu duhamui jamitai robot. Waro. Ain wang token na iburi jamitai robot. Putar mabah. HP napinain ni halakani bilin tentu yang uri ya manginang. Semua bisa menggeser kemanginang. Jangankan soal kebangkitan Injil bisa juga semakin hilang dan pudar dari kehidupan. Alani ido di si Paulus mamerhite turpukon akamanginang dido ibana. Tutudo hehe Yesus imana perjulu di ibana. Mate
tartanom jalahihi dari patuluhon songon naung ni surirakon ninna songon naung pinabotohon ni Kristusi siam mulana. Itu yang pertama kamanginang. Di dapat dua hod di patarida hod do dirina si tidangi di dok parjolo naking disok tu si Kepas namar guar Petrus tu si sianna na 12 tu akka parupuani tu akka meratus halak do akka na asing alai dangi yang guna saksi utama dirina nu nagabiok saksi utama di turpukon adi do ibana si bunuzol mahiad duau si pamate huria hiad duau alai ala asini rohani di mata dak tagamon nyan sumad dohono nau sisean ai audo nau mekmet alai ala di pataridahod dirina tuau dijuau gabe dipakai di mata. Ima merhiti sejarah Paulus yang dipanggil Allah ketika dia berjalan ke Emmaus. Akamanginang ima pataridahon naso siraguhonot todbe taringot tu haheheon di Kristus. Daksi haraga honot to berita nauli alani inaing marsihohot akamanginang di berita nauli. Jangan khawatir, jangan ragu tentang Kristus yang memang benar-benar memberikan hidup yang baru di dalam Kristus melalui kebangkitan itu. Jala oddo hamonangannya kana porsea sia sadok jol manadong di portibion ai haheheon di Kristus gabi haheheon ni akan aporsia. Itu bukan halusinasi ya manginang, bukan rekayasa, tetapi adalah kuasa Allah yang bekerja dalam kebangkitan itu. Alani ido saya tadok ganu merpesta pasca hita kamanginang dakola di hari paskaon, dakola di hari parningotanon, alai ganu hari minggu do hita kamanginang marpaska. Pehaheheon ni Kristus akamanginang gabe marsaor kita dohot debata ganup di ari patuluhon dung mati Kristus di ari haheheon nai natagwari Domingo manang hari Minggu dang disabati betadok ari ni debata di hita alai nunga di arhamonangani di hari Minggu manang Domingo. Oleh sebab itu setiap kita beribadah hari Minggu amanginang damar pasca dohita, na merayakan kebangkitan di Kristus dohita, jalana ikut si barita honotta saliling nililingna di bagasan portibion nang mangite muluta sendiri. Alani pesan pertama khotbah ini, tugu mahita di barita nauli. Tahunon ono 5 tahun Sudirmanon. HKBP 145 tahun, sarupa dong ono 15 nih. Nate. Ono 5 tahun kan tahun non hita. Ono 5 tahun. HKBP 165 tahun. Sebenarnya manginang HKBP itu 165, dakolan HKBP sebetulnya. Tapi Injil di tanah Batak itu aslinya. Injil di tanah Batak, dung marabok di tanah Opati, berdalam bersih dan berbergi di tanah Batak. Sebenarnya penyebaran Injil di tanah Batak. Ima balgani barita nauli naktahanguluhon. Dia mulai sidur manon arong kuisar rumah Batak, sianan tusan sampai tuson nuaing. Alai si pergemul honot tak kamanginang apakah berita nauli inung ngagabe ngolu di kita. Apakah Injil itu menguasai kehidupan kita? Itu perenungan pertama dari khotbah ini. Kunhatan diri pertama mengarazai kita. Firman Tuhan yang berkuasa bagi kehidupan kita. Sedia maitarida kamanginang. Hapor siaun na mangulu. Iman yang hidup. Kebangkitan Kristus menyatakan bagi orang-orang percaya bangkit iman yang hidup, yang menggelora, yang terus bersemangat untuk memberitakan kabar baik. Ayang go dihalak naa singak kamanginang. Hautodui dak kabisuho nih.
berita nauli doh silang ni Kristus. Allah yang godiakan aporsia, disitulah puncak hikmat Allah yang memberikan sinar terang bagi kita. Nao tu bui merhapis taran, nahurak kipas bui gabe hipas, karena kita diberi pengharapan oleh Kristus itu. Hidup badidok si Paulus secara Korintus sadaya sapulalu. Hai hatu otodo, hata taringot tu silangi, di rohanya kanalah homago, alai hagugun di debatalui, dihita akan ada potan haluaun. Biarlah Injil itu, berita nauli itu hidup dan menjadi kehidupan kita akan menginang. Nabaduahon gabi sitidang ini Kristus. Sungguh diru gabi sitidang ini Kristus. Tongos sererion jakonota gabe partohonan situa di huriatta. Tutu mangihut ton Apostol Petrus kamanginang sudiru hita malim. Imamat am orang percaya. Alani sudiru na porsea sitidang ini Kristus. Alaidak suge gabe parzamita. Hidup badidok si Paulus ya adong guri gabe panurirang, adong deba gabe apostel, adong gabe pangajari. Innai bana. Artinya semua kita bisa menjadi saksi Kristus dengan hidup kita, dengan pekerjaan kita, dengan talenta yang diberikan Tuhan kepada kita, dengan berkat yang diberikan Tuhan kepada kita, kita bisa menjadi saksi Kristus dimanapun berada kehidupan kita. Yakin doau kita na di dekayon, na sangat majemuk. Ya, natuari kan pirarlo gereja pu na Tangerangi. Pu kahado tahe. Tesalonik. Tesalonik. Pas Jumat Agung dilarang beribadah. Inna rohaku donian te ya muruk sinataniahu di Israel. Diorai napas sholat iti gaur di Indonesia naraku tonggo sa fisik isi minoritas salahi. Habe halakiru mangulehot songoni di son inarohaku kan. Atay tuan inaroma kemakan. Iya. Alai dakya halak Kristen sumurut. Manidangi maka tidak kon haporsionna. Sebesar apapun kemelut yang dihadapi orang-orang percaya itu. Nak behapit tita sipata di perkerijuan sahalak tado. Naporsia di Yesus di sih. Tapi kita harus tetap yakin dan percaya kita menyaksikan Kristus di situ dengan cara kita. Dengan cara kita bersahabat, dengan cara kita memberikan suasana yang damai. Dengan cara kita menjawab segala sesuatu, banyak cara kita menjadi saksi Kristus di tengah-tengah dunia ini. Dangikom merzamita hitak kamanginang. Hidup badidok jewarna ki mantani purus hakabipi. Jamitan mangulu na paling luar biasa adalah hidup dan gaya hidup. Sudah mahitak kamanginang gabi songos sitidang ini Kristus ala ngatazalo asini rohai. Didok si Paulus naking ala naukuzalo asini rohani debata. Gabi sitidang ini Kristus memang. Semua kita telah menerima anugerah Tuhan. Mari manginang. Apa yang bisa kita lakukan dalam hidup kita ini? Unakulak kata, sipata di peradeta do adong raja parhata itu teh. Ya, ayo lulu sipata gura kata. Ya. Da gudangan mangga ke grup-grup songni. Ya yau kan patak soa keras dua mulu mengkritisi akan songni. Ay songonom manian songonom main ini anin nak. Iya ni dokon atok tamulai ma sianau perjulu saya ningon. Lah so dihutut do. Bahaya warung yang naroa kan yang golak kata do. Gabi raja parhata mi bana persinabung ate. Ipira mo roh walon no telu do bana kan gitu.
Artinya tidak bisa sebatas kata-kata, tapi mari amang dari ekspresi hidup kita menjadi saksi-saksi Kristus, membawa damai sejahtera dan sukacita dimanapun kita berada. Lau si mau dolan nak pagajak ku jami taon nate, abe tak maniat horwak kena penebelenut sederion, betak mangamangan non kan, nunggabe sangangali nelopay. Nuaeng jakonom ma gabedongan partohonas situ hamu di huriata HKBP Sudirmanon. Di belakangan non iduna hodok naking sepatah ulu hita terbuai alani keindahan-keindahan mata sehingga asasinya hilang. Nagudangan na belakangan non mabay pinabisa situ marneno-neno. Marapi purun. Dus do pasahat tohonan guru huria bibil puro evangelis diakones situa. Kada bedanya. Dan kalau dipelajari semua poda tohonan ini pasti tahu artinya. Dan adong bedana pasahat tohonan guru bibil puro evangelis diakones sama. Lepas toro an di dari nasing dihita. Lego gumabay nomor neno-neno itu yang harus dikembalikan semua. Dikembalikanlah. Asa unang morot arti ni panggilan ni. Sada madohonok ku Tuhamu sudina. Kita adalah budak Allah. Dulos. Hatuban. Hatuban ni debatado kita. Dang ulaun hasang apa non. Daw. Ay muluy do budak. Hatuban. Si suruh-suruh doon. Alai ise menuru itu pertanyaan nak. Dak kamu atong. Ise menuru. Debata. Suatu pikir hamu leduk hatuban. Situa. Cuci juwisi. Sutung gabin hamu atong. Hatuban ni sedo. Hatuban ni debata. Dak sudi bui gawi hatuban ni debata kamang. Tidak semua. Tidak semua bisa menjadi budak Allah. Alai. Songon hatuban ni debata hita. Songon dia mabenot tamangulahon na berjulu. Budak itu tidak pernah tidak tunduk dan taat kepada tuannya. Mulu orang tor dipecak dui, dipeulak. Mulu di Iran mungkin dak tunduk dihukum mati dui. Ya. Ikut tunduk tutuanna. Ise tuatta tuhatta. Tunduk kepada Tuhan dan taat kepada Tuhan. Kamanginang kotahan do hita malanggung ica-ica do rehe-rehe. Sok katuban ni debata. Dang mengelului hasang ngabon di portibion mulu gawe hatuban di debata zolma menjadi budak Allah. Hiadu kamanginang sahalak ina ni si Johannes. Do si Jakobus kamanginang madok songoni. Tuhan ya bae ma anak kon. Saya ada mau ni siamumu, saya ada mau di habirangmu. Nah. Biar menjadi orang yang terhormat. Alaya halus di Tuhan Yesus. Tangi botohona sinukumi. Kamu tidak tahu apa yang kau minta. Dapatkah kamu meminum cawan yang akan kau minum? Dia lusimu sedo kami dapat inna. Ummata bunat tong. Terhudu libe semun di Tuhanin narwana kan. Memang kamu akan meminum cawanku. Tapi soal siapa di sebelah kanan saya dan kiri saya. Lomo ni amana di benua gijangi dui inna. Yesus menyatakan melayani dan itu adalah judul perikop itu.
Dakulat di si masa songoni. Masa dotong mulut asaha di Matius 10, 20, Markus 10. Tetapi tidak demikian halnya di antara kamu, sebaliknya barang siapa ingin menjadi besar di antara kamu, hendaklah ia menjadi pelayanmu, dan barang siapa ingin menjadi terkemuka, hendaklah ia menjadi hamba bagi semua. Hendaklah menjadi pelayan dan melayani bagi sesama. Itulah yang menjadi besar di hadapan Allah. Jadi dengan sasangap kita. Dan mengaluluhi sangap. Pedita bedang nala mengaluluhi sangap pun ya apalagi hame. Ay pedita pun. Yuto hamudo. Jongsok salah. Hudul salah. Jadi ada bukunya Epurus Emeritus Dr. Darwin. Banyak mungkin yang sudah membaca Teologi Jubah Hitam. Itu dari pengalaman beliau. Salah. Belum mok pedita amai dok zolma. Aku majo akai nai. Una cuma dodok kamu. Seli-seli do pasca. Belum mok pedita ya hadu dok kamu. Holanda mudu boro pedita. Mangam mudu. Molo marnia nga hero ko kamu. Ay hurang gudang gohoro martangi yang pedi tahunin. Sudah salah. Nidok na sitong pamalo-malo ko ina. Kada yang benar. Terus sudah salah. Sungun itu tok situ. Terus sudah nok kamu salah. Ya. Tetap salah. Alahingot tamu ma. Mulu portibium manalahok kita. Gak usah ragu lah, gak usah takut. Saya gak pernah takut. Ya. Mulu zolman etanod do palehok kita berkat doi. Berkat luar biasa itu. Kalau dunia ini menghina kita, berkat yang ilahi itu. Alai mulu nga Tuhani muruk paliahita. Tunga hapi ulaho dang majadi be. Yang gua hamur palialiau itu berkat. Berkat itu. Alai mulu sangat Tuhani muruk. Situa sarles, wasa dang berminggu ho nari minggu inna anggoho. Torinna. Situa poltak, wasa dang berminggu ho. Nah kan. Seminggu beho duk situa dang ro beho inna kan. Mulu Tuhani muruk paleahita. Hati-hati. Anggota nodo. Ya, kebaldo hita siya. Kebaldo to si. Toy matahi Tuhan narakku do haruho mate narakku do. Belam hamizol men narakku do. Iya, kadang kita kalau kita melihat banyak masalah, banyak polemik, si pata buru tadok kiran sumber gugu, tapi saya enggak pernah seperti itu. Kosongan itu hamuda. Kerjakan apa yang bisa. Lakukan apa yang bisa. Dan roster mengatur kita. Dohonok kurisong padita. Hita na jutan melorang roster tak. Dan ulu hita nang wakira pilihan. Tak boleh seperti itu. Ya, daksong ni ulaut tak. Tang rosteri mengatur hita. Awu hanguluhur do besatun main. Pabuah di briefing aka senior wau tiki cal pedita hami. Holadu menunggu mergati ulu daw keliling. Harunga mulak kamu sudia kamanginang ulu daw keliling. Najujutan ma ngatinggal hon mangulu du piasi. Upamate di. Kemarin lantai 1 kuncinya tergantung di situ, saya perintah semul. Ada kunci di sudut. Loh, siapa katanya? Ternyata tinggal di sudut itu. Uparaya sudia kamanginang. Mangulu lapu upamate di. Kita be kosong ni roh kita tu gereja hatop nak sulau tatahilala tahlian ya to tabereng suatu ngarung bumi sih deh bah semua harus diperhatikan songonido keluarga ate ya ngaperhalaru bihamu tanpa menduduki jabatan struktural di gereja kita sudah menjadi hamba Tuhan. Donok kudu.
Nga wajib pita. Adong kupisunak na tua-tua. Kamanginang, anggo na berzului. Akay natani situ, arui natani porhangir do pedita do. Mamereng tutu altar. Mamereng yang anan nipilihan manuci. Ulo maurro manang nasali sa bulan merpungu di gereja songonido. Iya, nuang merpungu behita sehari 2 bulan. Aita coba mamereng bunga ne gereja zuhita. Tak wida. Boleh pol tangan. Bolo Natal di sini sudah saya budayakan. Iko keluarga perhaleru semua. Pajong joko gaba-gaba. Awalnya nak pesohita majama. Gatini mania biang. Itu hor nasi ramas. Semua. Ido akka karejuta. Mata-matai sudah dak kolar ruas. Alanido mergugu mahita perhaleru. Baru roy nat tatuson. Diuji do. Mamereng bunga munaon. Alang asomal. Alay torso. Ayaw tikini madok pamade lepuin na. Ujung na. Langu gak usah lah neko. Sino yang situ Juli waktu. Ya lu inat tani bedi tay suruh pamade lepu. Gak benar pikirku. Iya. Jadi taulahum ate. Mari. Unang godang makatai. Tapi banyak lah mendengar. Dan yang terakhir dalam bimbingan saya kemarin hanya satu. Kita harus menjadi bagian dari solusi. Janganlah sumber masalah. Mulu gabe sumber masalah kita. Parhaladu padita. Salah itu. Tapi kita harus menjadi bagian dari solusi. Jangan menjadi sumber masalah. Tuhan taima mergugih kamu. Mangaramoti hamu. Madongani. Hita dia kaulauta amin martang yang mahita. Mauliata rohanami di Tuhan. Nang madongane hami mangaliolas ni rohari hami. Pakirimon na mangulu do ngulu di hami. Hahehe umido Tuhan gabi hahehe nami. Gabi posmar rohanami di Portibion. Dang mabir jalatahu tabbe hami. Ai hamate anibe ditoruni huasomdo. Ali Tuhan parsahalai mahami. Gabi sitit dangim di tonga-tonga ni Portibion. Asa saya mergugu hami Tuhan memberitakan hahehe ummi hamonangammi. Pabua Kristus nang meneluhon hamate ani Tuhan nasi tong jala si padua. Jala na mga lihon ngulu na ho rodi sa liling-ililing na. Pakai ngulu nami Tuhan. Gabi sitid dangim. Jala saya marpos ni roha hami. Nang di ngulu nami on. Natarpatu pa ho Tuhan. Naso tarpatu pa ni Portibion nakpikiran ni Zolmape. Asai Tuhan. Mabay kami lamar pos ni roha. Disudi perdalanan ni ngulu nami. Asi maruhan Tuhan. Songonima nang diulaw na maragam Tuhan di huriamon. Tuhan asiroham. Cakonon nami ma gabi parhubas di huriamon. Partohona situa sederion. Pargugui ma nasida. Mangasahon waso ni tod di porbadia. Gabi sisiammo. Mangului ulaon parsuruammo. Jujud Tuhan. Hurajumi hami dang mergugu hami sian ulaw ni di ulaw ni marhiti gugu nami. Alanido hapo si hami daholat tod di porbadia do. Napatauhod do margugu ihok kami. Mangulahon akka ulawmu. Ay hodo marsuro hami. Pargugui parsahangay ma Tuhan akka napasomon. Dungan nami mangula di tonga-tonga ni huriam. Marsanga maho ala Kristus Jesus Tuhan nami. Amin. Mari demahita tapasah ma piliat tanah paduahon.
Para di marohatang di na yang pasahat tohonan hasit tuan di bagasan tikion maredehitasian nomor 156 ayat 4 jongjong maringanan na opat nanaing majalo tohonan. Hamu ali akadongan na sahuriaon di dahamudo nuaing dongat tanah jongjong nison na itapilit bahan situa di tonga-tongata naing pangidon nasida ma pasu-pasu sian tuhatai asa margogo nasida mangula-ulaw nasida atong tabigi majolo pangaripunan ni ulaon ni situa na parjulu pangula ni huria do nasida mamata-matahon dongan akan pinasahat tu nasida doho mangaramoti parange nasida molo di boto nasida nahurak ture parange ni manangise ikop picangon nasidai manang pawaw nasida tu guru doho tu padita asa dipature paduahom madas-das dongata tu parmingguan doho manakasi alana ubahen nasoro patuluhon madas-das anak buru sikola asa odop ro paupaton manikir akan amar sahid jala paturehon narikot tu nasida doho na tarpatu pasa alai na rumikot pasingoton hatani dewata tu nasida doho tu mangyakotsa palimahon mangapuli akan marsak paturehon akan adangol doho na pugus paunopon mangapuli akka sipilibigu akka parugamona asing dohot akan nalilu asa doho marsaulihon hanguluan na pinatupan ni Tuhan Yesus papituhon mangurupi paturehon akka guguan doho ulaon narikot tu harajaon ni debata ope hamuna hinahulongan naik takas boton nami burju ni rohamuna mangaraduti ulaun hasit tuauni dibaheni alusi hamuma nahusukut tonon naolo do hamuma marangehon parange natama di julu di debata do di julu ni jolma naolo do hamuma jalu ulaun hasit tuaun songon na di pazozor odeng tu hamu naolo do hamu mangaraduti sudi sian nasaroha dohos yan nasa gugumuna hobar tuhatani debata molo na uksadaro hamuna mangului jala marpadaton sa sudinai di julo ni debata doho di julo ni dongatta sahuriaon dok hamuma atong masih jalangan mahita pabuah ho ni pada munai jala pabuah na ulu dohamu mangula ulaon ni debata rap dohot tame
Yang bertanda tangan di bawah ini Pendeta Kuria Kristen Batak Protestan Resort Jenderal Sudirman Jakarta Distrik 8 DKI Jakarta. Menerangkan nama Hot Maria Marsauli Boru Dolok Saribu telah ditahbis menjadi penatua Sintua HKBP Minggu 5 April 2026 lingkungan WEK Jakarta Timur. Firman Tuhan memberangkatkan dalam pelayanan hatani di patapa berhato kamu. Sungguh Allah itu keselamatanku. Aku percaya dan tidak gemetar sebab Tuhanlah kekuatanku dan mazmurku. Ia telah menjadi keselamatanku. Yesaya 12 ayat 2. Saya diparrohai Tuhan debata, amani Tuhan Yesus Kristus mahamu marhiti-hiti todi porbadia. Maka berzuhon siulaumuna, napi nasahat Tuhamu sadarion, asa marsangap debata, marhiti-hiti hurianai. Amin. Yang bertanda tangan di bawah ini Pendeta Kuria Kristen Batak Protestan HKBP Resort Jenderal Sudirman Jakarta Distrik 8 DKI Jakarta menerangkan Poltak Lintong Martua Borgianus Malau telah ditahbis menjadi penatua HKBP Minggu 5 April 2026. Hatani debata apa borhatok kamu tulaun hasit tuauni. Lihat, aku mengutus kamu seperti domba ke tengah-tengah serigala. Sebab itu hendaklah kamu cerdik seperti ular dan tulus seperti merpati. Matius 10 ayat 10. Saya diparrohai Tuhan debata. Amani Tuhan Yesus Kristus mahamu marhiti-hiti tod di porbadia. Maka burjuhon siulamuna. Napi nasahat Tuhamu sadarion. Asa marsangap debata marhiti hurianai. Amin. Yang bertanda tangan di bawah ini Pendeta Kuria Kristen Batak Protestan Resort Jenderal Sudirman Jakarta Distrik 8 DKI Jakarta menerangkan Petrus Pasaribu telah ditahbis menjadi Sintua Penatua HKBP Minggu 5 April 2026. Hatani debata apa borhatok kamu tulaun hasit tuauni. Setiap orang yang mengakui aku di depan manusia, aku juga akan mengakuinya di depan Bapakku yang di sorga. Matius 10 ayat 32. Saya diparrohai Tuhan debata. Amani Tuhan Yesus Kristus mahamu marhiti-hiti tod di porbadia. Maka burjuhon siulaumuna napi nasahat Tuhamu sadarion. Asa marsangap debata. Marhiti-hiti hurianai. Amin. Yang bertanda tangan di bawah ini Pendeta Kuria Kristen Batak Protestan Resort Sudirman Jenderal Sudirman Jakarta Distrik 8 DKI Jakarta menerangkan Charles Bonar Marisitua Sirait telah ditahbis menjadi penatua HKBP Minggu 5 April 2026 WIK Lingkungan Jakarta Selatan 3-4. Hatani debata apa borhatok kamu tulaun hasit tua ini. Hendaklah kamu sehati sepikir dalam hidupmu bersama. Janganlah berpikiran congkak, tetapi arahkan dirimu kepada mereka yang rendah. Janganlah menganggap dirimu pandai. Roma 12 ayat 16.
Sai diparrohai Tuhan debata. Amani Tuhan Yesus Kristus mahamu marhite-hite tod di porbadia. Maka burzuhon siulamuna napi nasahat Tuhamu sedarion. Asa marsangap debata marhite-hite hurianae. Amin. Marede hita nomor 120 ada ayat 5. Sai mauni muriamu, asalo mori rohamu, jumpa mori ruasmi, Hamu akadongan na sahuriaon, zakon hamu manasida di bagasan dame. Sudi mahitaon manggogo tu mangyakon nasida, asa majadi ulaun nasidai. Huhut makorhon hasangapon itu hatta Yesus Kristus, razani huriai martangiang mahita. Ali Tuhan debata amanami na di banwa gijang. Mauliate marohanami tuho alaniasi ni roham doho di akadongan namion. Sa itabay maturohan na sida akas lehon-lehon ni tod di porbadia. Asalam marroha jalam margugo na sida mangaraduti tohonan na satu na sida sa darion. Asi maroham doho di sudi ruas ni huriamon. Asalam hot haporsyaon na sida bi. Jalalam ture parangin na sida mangihuton ho. Sungguli marohanami asa masih haholongan unang adong singi pitsangod dihami asalam rarat harajaumu jalamar mulia goarmu nabadiai. Amen. Majakon nasida songo parhubas parlado di huriatta hupasahat tamima tu amang situa Doktor Batara si majutak medok hatapat zakonon songodongan satohonan. Jemaat yang dikasihi Tuhan, kami dengan sepenuh hati menyambut keempat saudara seiman kami ini masuk dalam perjuangan pelayanan kerendahan hati di bait suci ini. Dengan 3 pemikiran keharusan yang wajib mereka dan kami laksanakan. Yang pertama, mendedikasikan prime time kami dan mereka, bukan waktu sisa. Menggunakan waktu yang penting untuk pelayanan di gereja ini. Yang kedua, memikirkan kondisi gereja ini, termasuk keuangan gereja ini, bahwa dalam penghasilan kami, penghasilan saudara kita di sini situa, ada tanggung jawab lebih besar atas kondisi gereja ini. Yang ketiga, bahwa kami harus bersama-sama menjaga diri, pasangan, anak-anak kami untuk tetap menyembah Allah, manat hita manobba debata. Kepada kawan-kawan kami bertiga, berempat,
Lakukanlah ini dengan militansi di dalam hati tanpa banyak bicara, secara konsisten, seumur hidup, rasi rasa mate, sampai mati, seperti serdadu yang siap bertempur kapan juga. Amanginang saudara-saudara, doakan kawan-kawan kami ini. Muliate. Leo kami matike markortu parhalado. Redehita nomor 140 ayat 7 las jongjong mahita sudi.
Alidi batama nami na diban wagijang horo harorwane sa luhut silehon lehon na dinggan doho nasa uli bangsa na mauli utus. Kupasat hami masian na lelehon mitu hami pilihan nami tuho. Sa jalo megyo na hutsus di zulum. Pasu-pasu may jalaramoti asa huparasiak kami pilihanon. Patilbulhon harajaw mo dito nga tongan ni huriam doho di portibion. Wahai marohanami marhiti-hiti toddim. Salam hutad dahami gudang ni silehon-lehon mitu hami. Salam girgir kami madok mauliate Tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tuhan de bata amanami jala parasiroha. Mauliate marohanami jala pujion nami ho. Alanaung ditubuhon ho kami padua halihon sian gudang ni asin roham. Tu pakirimon na mangulu marhiti-hiti haheheon ni Tuhan Yesus Kristus sian namate. Nung ngagabe si palua jala si pangulu anak mi dihami. Jala ibana Tuhan nami, ibana ulu nami, si ihut tonon nami. Na marlas ni roha dohami nuaing marningot haheheon nai. Nung nga talu sibulis, talu hamatean, talu banua toru. Dang mabiar behami mida hamatean dohos sorokna. Ay nung nga monang Tuhan nami ulu walang nagugui. Ibana na wanugihon hami siyan hamatean to haheheon sugut. Alani ubain hupangido hami. Saya si maroham. Patugo mahaporsyon nami maniop berita na ulii. Asa unang ganggu rohanami di nahubulus sami hamatiani. Sa isungguli marohanami doho rohani dongan nami. Asa raphehe kami siyan parrohaon na buruki. Asa tarulahon kami parangin ay baru. Say pasu-pasu mahuriyam. Dohot parbarita na uli. Na mamaritahon haheheon ni Tuhan nami. Asalam tersunggul akka na pidim roha. Jala hehe sian dosa nabi. Say papos marohanami makaporsyay. Naung marnami jala mardumu hami tuho ala ni pardengganan na pinatupan ni anakmu. Say pasabam jala pamalum marohanami. To pamarohanayas do tod di na marsihut di bagasak kami. Asa tarhajong jokok kami. Nauk pitor kami ala ni hati goran na pinatupan ni Tuhan Yesus Kristus. Say sungguli mapakrimon na mangulu di hami. Asa tarapul rohanami marningot akadongan nami naung jumulo ni alakmi. Jala asa tarapul rohanami manaon si taonon di hasianganon. Saya puli makanamatean. Nadangol, napugus, nasomarama somarina. Akka na mabelu, dohot akka na malungon tuban wagidjang. Marhiti-hiti haheon ni Tuhan Yesus Tuhan nami. Amen. Alia manami na diban wagidjang. Say pinorbadia magwarmo. Say roma harazawmo. Say sao malomo ni roham diban watongon songon na diban wagidjang. Leom matuhami sadarion hanguluan siap hari. Sisa madosa nami songop panisa nami di dosa ni dongan na merdosa tuhami. Una kami tugihon tu bangudzunan. Palua mahami sian pangago.
Tulak mahamu di bakasad dame, jalo hamu mbah pasu-pasu sian tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Disodakon Tuhan de batama buhina tuho jala sayasi marohana midaho. Didopakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasaorhom madamena tu todim. Tuzuluma na majaloto na situ keluarga, zuluma tazalang na sida, ya zulumamu asal zalak kami,